Тамыр телеканалы балалар өсөн яҙғы байрам әҙерләй. 19 апрелдә Башҡортостан дәүләт концерт залында удасаҡ тамаша үҙенсәлектәрен студиябыҙ ҡунаҡтары Тамыр балалар һәм үҫмерҙәр телеканалы директоры Гөлназ Ҡолһарина һәм вокал студияһы йырсыһы Заһир Әминев менән барлайбыҙ. Хәйерле иртә, ҡунаҡтар. Хәйерле иртә. Хәйерле иртә. Хәйерле иртә, Заһир, хәлдәр нисек? Һәйбәт. Концертҡа әҙерлек барамы? Әйе. Яҡшы. Ниндәй йыр йырлайым? Күп. Кеше төнгө ҡатын репетиция булды. Заһир, һин нисәнсе йыл шөғөлләнәһең Тамыр телеканалы? 4-нче. Вокал студияһында 4-нче йыл. Тәжрибәле йырсы тип әйтһәк, һис тә яңылышмаҫбыҙ, әйме Гөлназ Фәрит? Тәжрибәле алып барыусы Алып барыусы хатта. Әйе. Афарин тип әйтергә ҡала, Гөлназ Фәрит ҡыҙы. Түгетегеҙ, был концерт Тамырым ғәйләмдә тип атала һәм әҙерлек нисегерәк, ниндәйерәк форматта үтә? Беҙҙең быйылғы концертыбыҙ ул илебеҙҙә иғлан ителгән ғаилә йылына арнала. Шуға күрә беҙҙең исемен дә Тамырым ғаиләмдә тип алдык. Һәм балалар сәхнәнән ғаилә ҡиммәттәре тураһында, ата-әсәйҙең ҡәҙерле булыуы тураһында, ата-әсәйҙәргә ихтирамлы булырға кәрәклеге хаҡында еңел генә итеп, матур гына итеп, ихлас итеп йырлаясаҡ, һөйләйәсәк. Бик ҡыҙыҡлы, былтыр уҡытыусы һәм остаз йылына бағышланғайны, яңылышмы, һәм быйыл ғаилә йылына арналап бит инде балаларҙың әҙерлек кимәле нисек? Балаларҙың әҙерлек кимәле бына Заһирға ҡарап күрәһегеҙ инде. Ныҡ һәйбәт, сөнки улар ғинуарҙан бирле яңы йырҙар әҙерләйбеҙ. Һәм бына нисәмә ай дауамында беҙ ул йырҙарҙы балаларға еткерергә тырышабыҙ. Улар уны һүҙҙәрен генә йырларға тейеш түгелдер, ә күңелдәрен һалып йырларға тейештәр. Шуға күрә беҙҙең режиссерыбыҙ Ләйсән Солтанғолова, мөхәрриребеҙ Гөлназ Ишемғолова, Тамырҙың тотош командаһы, вокал педагогы Гөлнара Уәлиева һәм башҡалар бергәләшеп бына ошо репертуарҙы әҙерләйҙәр. Беҙҙең Тамырҙа йөрөгән балалар, улар бөтәһе лә беләләр, йырсыны репертуар хасил итә икәнен. Сөнки әгәр дә матур йыр булһа, тимәк, һинең йырың таралып китәсәк, тамашасының күңеленә инеп оялаясаҡ һәм һине беләсәктәр. Әгәр дә инде йырың бер сама гына булһа, һинең нисек кенә кейемдәр кейеп, ниндәй генә уттар ҡабыҙып, нимә генә эшләһәң дә, ул барыбер кешегә үтеп инмәйәсәк. Шуға күрә беҙ балалар өсөн йырҙар әҙерләүҙе шул тиклем төп маҡсат итеп алғанбыҙ. Һәм шиғырынан башлап, темаһынан башлап, музыкаһына, аранжировкаһына, артабан сведение мастерингларына хәтлем беҙ юғары профессиональ кимәлдә эшләргә тырышабыҙ. Сөнки беҙ балаларға эшләйбеҙ, беҙ уларға уртаҡ ул йырҙар бирергә тейеш түгелбеҙ. Бына беҙҙең иң төп көсөбөҙ бына шунда китә. Һис шикһеҙ балаларҙың йырҙары тамашасыларҙың күңелдәренә үтеп инер тип ышанабыҙ. Тап шулай. Заһир, профессионал йырсы булараҡ, яңы Гөлназ Фәритне һеҙҙе маҡтап әйтте бит инде. Нисә йәштән йырлай башланың? 3 йәштәнме? 3 йәштән. Әле һиңә нисә йәш? Әле һиңә нисә йәш? Нисә йәш икән дә оноттом? 8 йәш, 9 йәш. 9. 9 йәш. Байтаҡ инде. Афарин, киләсәктә йырсы булырға хыялың бармы һинең? Бар, әйе. Стадиондарда Ильяс Гөлназ Фәритовна алып барыусы тип тә әйтте бит, беҙгә алмаш кәрәк әле. Беҙгә лә алмаш кәрәк бит. Беҙҙең урында ла алып барыусы булһын, иртәнсәк алып барыусы булһын, кискеһен йырсы. Кискеһен ҙур концерттарда алып барырға насип булыр. Нимә әйткең килә? Ниндәй фекерҙәр әйткең килә бөгөн? Концертҡа саҡырғың киләме? Нимә әйткең килә? Әйт әле. Әйе. Ҡайһы йыр һиңә иң оҡшағаны бына әле өйрәнгән йырҙарҙан? Минең атайҙар, изгелек, әсәйем тураһында йырҙар бик оҡшай. Атайҙар йырын беҙ уны шул тиклем фанатиканы эҙләп, Рим Хасанов уны 100 йыл элек яҙған булған һәм 100 йыл элек уны Әсифә Ҡадырова йырлаған булған. Беҙ шул йырҙы элекке йыл эҙләп табып, балаларға тәҡдим иттек, яңы аранжировка менән әлбиттә. Һәм егеттәр бигерәк тә шул тиклем яратып йырлайҙар, ул шундай ҡыйыу, шундай дәртле йыр, шулай бит? Ҡысҡырып йырлап йөрөйҙәр улар Тамыр буйлап. Репетицияға тиклем үк. Ысынлап та Тамырҙарҙың, мәҫәлән, беҙҙең ил тигән йырығыҙ бик оҡшай, балалар башҡарыуында мин рәхәтләнеп тыңлайым.
Шуякта Гөлназ Фәрит кызы хора үтәм концертта һеҙҙең антракттар шу хәттем йәнле үтә. Төрле нисектер матур үтә битендә быйыл нимә әҙерләнегеҙ? Быйыл да шулай без бик оҙаҡ уйланыҡ, сөнки антракт менән шундуҡ йәнле үткәнгә күрә һуҙылып китә. Һәм икенсе бүлектә балаларҙың хәле ҡалмай ҡарага. Шуға күрә режиссер бәлки уйындарҙы концертҡа тиклем эшләрбеҙ ҙә антрактты ҡыҫҡа ғына итербеҙ дип тәҡдим иткәйне, әммә беҙ йолаға тоғро ҡалып, антрактта шулай уҡ уйындар, бүләктәр буласаҡ, балалар барыһы ла шиғырҙарын, йырҙарын әҙерләп килһендәр. Һәм унда улар үҙҙәренең һөнәрҙәрен күрһәтеп, шундай кастинг формаһында ла бар була бит, беҙ ҡарап йөрөйбөҙ, ниндәй бала шәп икән, аҙаҡтан монтаж ваҡытында ҡарайбыҙ, шуға күрә әҙерләнеп килһендәр. Ә быйылғы концертты беҙҙең алып барыусыларыбыҙ бик үҙенсәлекле. Быйыл беҙҙең концертты ғаилә алып бара. Лилия һәм Фәнзил Әҙелбаевтарҙың ғаиләһе, улар күп балалы ғаилә, йәш ғаилә, матур ғаилә, улар 3 балаһы менән бына был концертты алып барасаҡ. Мына шуны тамашасыға оҡшар тип уйлайым. Һәм унан башҡа беҙҙең тағы ла өлкән йырсыларыбыҙ, йондоҙҙарыбыҙ беҙҙең концертҡа һәр ваҡыт ихласлап килә. Быйыл Зәйнетдин киләсәк, беҙҙең балалар менән йырлаясаҡ. Тағы ла Хәсәновтарҙың ғаиләһе, үҙҙәренең ғаиләләре менән сығып йырлаясаҡ. Рахимовтарҙың ғаиләһе, Айым һәм Рим Рахимовтар, шулай уҡ Гөлнара Вәлиева, Гәлсәр Байғусҡарова. Һәм иң бер ҙур матур сюрприз, ул моғайын балалар өсөн бик күңелле булыр. Беҙ Арвала тигән йырҙы беләйек тә инде интернет селтәрендә Шаһит Хамматовтың идеяһынан сығарылған йыр. Менә без шул йырҙы сәхнәгә сығарырға йондоҙ атайҙар менән тип ниәтләп торабыҙ. Моғайын килеп ете алырҙар тип уйлайбыҙ. Ой, ул йырҙы хәҙер йыл буйы, киләһе йылға тиклем йырлап йөрөбөҙ инде хәҙер. Программа ныҡ матур һәм әлбиттә вокал студияһының балалары шул тиклем шәп-шәп йырҙар әҙерләй. Уларҙың инде репетицияларға килеүҙәрен дәртләнеп, эшлекле итеп йөрөүҙәрен мин шул тиклем ҡыуанып күҙәтәм. Һәм әлбиттә һәр баланың артында уларҙың ата-әсәләре тора. Балаларын мына Заһирҙы бөгөн таңғы 6-нан уятып килтереп иткергәндәр бит инде. Мына шундай яуаплы ата-әсәләр булһа, беҙҙең эштә бергә бара. Сөнки үҙегеҙ аңлап тораһығыҙ. Бала ул үҙе генә хасил булмай бит инде, үҙе генә үҙен-үҙе тәрбиәләй алмай. Уның эргәһендә өйөндә лә, мәктәптә лә, беҙҙең тамырҙа ла шул тиклем уларҙы яратҡан, уларға иғтибар иткән, уларҙы үҫтерергә тырышҡан өлкәндәр бар. Гөлназ Фәритовна, ваҡыт беҙҙең әҙ генә ҡалды. Билеттар тураһында шылтыратып һорайҙар. Тамашаға билеттар ҡалмағандыр инде? Билеттар ufa-concert.ru сайтында әлегә бар әле, әлбиттә алдағы урындар ҡалмаған. Әммә беҙҙең байрамды ҡайһы урынға ултырып ҡараһаң да, Башҡортостан дәүләт концерт залының моғайын балаларға матур тәьҫораттар ҡалдыртып, һәр мөйөштән күренер. Хөрмәтле тамашасылар, 19 апрель 19 сәғәттә Башҡортостан дәүләт концерт залында уҙасаҡ концертҡа ҙур тамашаға рәхим итегеҙ. Уны, әлбиттә, Тамыр үҫмерҙәр һәм балалар телеканалы тарафынан бәләкәй артистарыбыҙ ҡуя. Ничек шулай барығыҙла саҡырабыҙ. Һеҙгә ҙур рәхмәт тип әйткегелә. Бөгөн беҙҙә студияла. Заһир, әйтмәне шикелле ул. Әйҙә, әйт. Заһир, әйҙә. Нимә әйткең килә? Шу яңылыҡтарға инеп киттек һиңә арҡала, давай әйт. Белмәйем дә. Килегеҙ концертҡа. Килегеҙ, күрегеҙ, тамашанан ситтә ҡалмағыҙ тип әйтергә теләгәндер инде Заһир. Ҙур рәхмәт әңгәмә өсөн. Студияла ҡунаҡта Тамыр балалар һәм үҫмерҙәр телеканалы директоры Гөлназ Ҡолһарина һәм беҙҙең йәш артистыбыҙ Заһир Әминев булды. Рәхмәт әңгәмә өсөн.